Karai Kasang kaw na hkum tsup ai Hkristan dinghku a chyeju wunli gaw, dinghku 9 a ntsa, 59 tek a ntsa, galu kaba hpe nat kau na u ga. Dai ni, Hkristan dinghku a ningja ngu ai ga baw hpe la nna, dai ni jawm hkrum la na re. Npawt la dum da ai chyum ga gaw, Ehpesu daw ba 5 kaji 22 kaw na 33 hta rawng ai chyum ga hpe, anhte jawm n-gun la na lam rai nga ai. Npawt la dum da ai chyum ga ni hpe shawng nnan, anhte jawm madat nga la ai hku nna n-gun jawm la ga, lama wa chyum laika gun ang ai ni rai jang mung, anhte rau jawm hti na re. 22 kaw na 33 du hkra hti na re. Numsha ni e, dai Madu hpe daw nga ai zawn, tinang a madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai zawn, dai madu wa mung madu jan a baw rai nga ai. Hkristu shi hkum nan dai hkumhkrang a hkye hkrang la ai Madu rai nga ai. Dai hpung gaw Hkristu a nhpu e taw nga ai hte maren, madu jan ni mung lam shagu hta madu wa ni a hkang ai hku hkan nga u ga. La ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu. Dai hpung hpe hka hte mungga e hka shin kau ai hte jasan jasen kau nhtawm, dai hpe shachyoi shapra nna, agang chyalang hte kapum kapam re ai hpa mung n lawm ai sha, chyoi pra ai hte mara n rawng ai, hpung shingkang rawng ai hpung hpe shi hkum nan a matu mara ap tawn da na, de a matu shi hkum nan hpe ap kau wu ai. Dai hte maren, madu wa ni gaw tinang a hkum hpe tsawra nga ai zawn, tinang a madu jan ni hpe tsawra nga na, sut nga ai. Tinang a madu jan hpe tsawra ai wa gaw, tinang hkum hpe nan tsawra nga ai. Kaning rai nme law, kadai rai timung, tinang hkum hpe n dawng n yawt ai gaw n nga ai hpa n ta? Dai hkum hpe bau maka nna lanu labu ya wu ai. Hkristu gaw dai hkum hpe dai hte maren galaw ya wu ai rai nna, anhte gaw shi hkumhkrang a daw shan ni rai nga ga ai. Dai lam majaw, lasha gaw shi a kanu kawa hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte kanawn manoi nga na rai nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai. Ndai lam gaw sung htum ai lam hpa rai nga ai. Shing nga ai gaw Hkristu a lam hte dai hpung a lam hpe ngai tsun nga nngai. Rai timung, nanhte langai hte langai tinang hkum hpe tsawra ai hte maren, tinang a madu jan hpe tsawra nga u ga, madu jan mung tinang a madu wa hpe hkrit hkungga nga u ga. Ya, ndai chyum ga gaw, Karai Kasang dinghku hte seng nna, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai dinghku masha ni hte seng nna, Karai Kasang wunli jaw manu ai, Karai Kasang ra sharawng dik ai Hkristan dinghku a shingni ningja rai nna, Hkristan sak hkrung lam, Hkristan dinghku a hpaji makaw ai sung htum ai lam langai mi re. Ya ndai chyum laika hpe anhte na dat ai shaloi, chyum daw nkau mi, ga hkaw nkau mi hpe hti dat ai shaloi, tinang a nhku ai, ndai gaw nau hpu nu na re, ndai gaw nau n htup ai law, ngu nna myit nan re chyum laika ni, anhte hkam sha hkrup na re. Rai timung, Karai Kasang a mungga ngu ai gaw, madat mara hkan nang hkan sa ni hpe akyu shapyi ai. Ndai mungga lachyum n rawng ai nga jang, dai mungga shi a matu lachyum n nga. Ndai mungga kaja nan ndai lachyum rawng ai, teng ai, akyu teng tup, ga sadi lawm ai, ngu nna, dai mungga hpe tup hkrap kam yang, dai mungga gaw tinang a sak hkrung lam hta amu lawm ai. Dai majaw, Chyum laika gaw Hebre hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta e anhte lu shaloi, Hebre daw kaba 4 kaw rai nga ai. Hebre daw kaba 4, kaji 2 hta kaning nga tsun a ta nga yang, kaning rai nme law, shanhte hpe kabu gara shiga hkaw dan ai zawn, anhte hpe mung hkaw dan ma ni ai. Rai timung, dai na la ai mungga gaw na la ai ni hta kamsham ai hte n kayau hkumhpawn ai majaw, shanhte a matu akyu n byin malu ai. Ndai Karai Kasang a mungga ngu ai gaw, na la ai ni a hta, na la ai wa a makam masham hte dai mungga n kayau yang, akyu n shabyin ai. Shaloi gaw, anhte na la lu ai mungga gaw, na la ai wa a makam masham hte kayau mat sai, shang mat sai nga jang, dai mungga gaw dai wa a gaw amu law ai, akyu shabyin ai. Dai ni, masha hpe galai shai shangun lu ai gaw, anhte a chye tsun chye shaga ai, ndai n-gup namsup gade rawng ai ngu gaw n mahta, Karai Kasang a ga sadi hpe gade tsun ai ngu gaw mahta, Karai Kasang a mungga ga sadi chyu sha, anhte hpe galai shai na shadu ai. Anhte shinggyim masha ngu ai gaw Karai Kasang a ga sadi hpe ginlen ya sha, ginlen jaw dat ya shaloi, dai mungga hpe na la ai wa gaw, dai na la ai wa makam masham hte dai mungga kayau dat jang, amu byin wa ai, akyu shabyin ai. Ya, dai ni Hkristan dinghku a ningja a lam, dai ni anhte jawm myit sa wa shaloi, ya, dai ni anhte du taw nga prat daw hpe anhte du shaloi, ndai shinggyim ahkaw ahkang hte seng nna mana maka tsun mat wa prat re. Human right, women right, children right, child right, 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 right ngu ai hpe mana maka tsun mat wa ai, tsun gara mat wa ai aten prat hta anhte du taw nga yang, dai ni Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai Hkristan dinghku masha, kamsham ai hpung masha shagu a kata kaw myit dum jat ra ai lama mi nga ai. Dai gaw, ndai God's right re, Karai Kasang a right hpe anhte n mai la ai. Ya ndai Ehpesu daw kaba 5 kaji 22 kaw na 33 kaw du hkra rawng ai chyum ga ni, ndai gaw God's right re. Karai Kasang shi a shabyin lu ai, shi galaw ya lu ai, wunli jaw ya lu ai lam hta hkan nna, shi a right hte ndai ga matsun jaw da ai. Ya, ndai mungga ga matsun hte manu pri nem taw nga, htup hkru taw nga ai dinghku ni gaw, Karai Kasang a shingni ningja, Hkristan dinghku a shingni ningja lu ai. Ndai mungga hte hpai shai ai lam nga ai dinghku gaw, Hkristan dinghku a shingni ningja mat ai. Ya, ndai gaw e, Ehpesu daw kaba 5 kaji 22 kaw rawng ai chyum ga hpe myit dat ai shaloi, ndai ga gaw kanu num ni nkau mi hkrai n na ra ai. Hpa majaw ta nga she, numsha ni e, dai Madu hpe daw nga ai zawn, tinang madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. De lu kaw bai yu shaloi gaw, madu wa a npu e ataw nga u. Ndai gaw, anhte num ni hpe mana maka dik sha ai, tang sha ai, ndai women right hpe mana maka ahtu hkra ai, ngu nna htam sha ai. Ya ndai gaw, Karai Kasang a ga matsun re. Ndai mungga hpe yu nna kawa la ni bai rai jang mung, nanhte num ni gaw, anhte la ni a hkang ai hpe madat ra ta, ngu nna dang sha na akwet hku na bai hta na, ndai hku rai na, ndai dinghku a kata gaw n pyaw ai lam nga ai. Ya ndai Chyum laika gaw, dai ni anhte hti mat wa ndai Chyum laika ndai kata gaw hti dat ai shaloi, kanu num ni hte seng nna hkan nga mu, taw nga mu, madat mara nga mu, ngu nna Tsun ai ga si gaw, lahkawng lang tsun ai gaw, hkan na, na madu wa a hkam ai hku hkan na mu, na madu wa npu e adaw nga u, dai hpe madat mara hkan sa nga u, ngu na tsun. Ndai gaw, madat mara ai, hkan nang ai, ngu ai gaw, madu wa hpe baw shatai ai lam re, ngu ai hpe ndai kata gaw hti yang. Bai nna madu wa hpe bai tsun ai kaw bai yu shaloi gaw, tsawra nga mu, ngu ai. Tsawra nga mu. Tsawra nga mu, tsawra nga mu, ngu nna tsun ai ga hkaw gaw, manga lang tsun ai, tsawra nga. Shaloi gaw, madu wa a galaw ra ai Hkristan dinghku a myit gaw tsawra nga ai. Dai majaw ya ndai gaw e, dai ni human right, women right, child right tsun ai mana maka tsun hkumbawp hte lamu rai nga ten aprat ten hta, dai ni God right hpe myit dum nna anhte sa wa ai, anhte dinghku hta shinggyim bawnu hte myit dat yang n dang dep lu ai Hkristan dinghku a shingni ja, anhte dinghku kaw tup hkra, anhte hkam la lu na re. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang a mungga gaw ten ai, grin ai, n masu ai. Dai majaw, dai ni Hkristan dinghku ngu ai gaw, ndai nawku hpung hte, kamsham ai nawku hpung masha ni hte Yesu Hkristu a mahkri shawn ngang kang ai lam gade hkrak ai, ngu ai hpe, hkrang shala madun taw nga ai gaw, Hkristan dinghku. Ya, dai ni Hkristan dinghku a shingni ningja hku na matu, ndai chyum ga ni kaw yu shaloi, nambat langai, ning shawng dat ra na gaw, tsawra ai, tsawra ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, ndai tsawra chye ai ngu ai gaw, Karai Kasang kaw na shaprat hkrum ai lam re. Karai Kasang gaw tsawra ai wa re. Yawhan daw 3 kaji 16 kaw yu shaloi, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra ai. Anhte shinggyim masha, mungkan masha ni hpe Karai Kasang, kasha hpe jahpu manu shatai ai kaw du hkra, anhte hpe tsawra ai. Ndai zawn tsawra la hkrum ai, kamsham ai hpunau ni, kamsham ai sape ni, dinghku de, dai zawn re ai dinghku hpe Hkristan dinghku ngu tsun ai. Ndai Hkristan dinghku gaw, Karai Kasang a tsawra kumhpa kaba hpe lu la da ai ni re majaw, tsawra kumhpa a shingni ningja salu hpe dinghku kata gaw, tsawra myit salu ginlen jaw ya hkrat taw nga ai. Ndai, myit sha anhte hti ai kahti galai kaw anhte yu yang gaw, myihtoi chye htoi ai, tinang a hkum hpe wan kaw she nat she nawng kau hkra, nat sak hkam hkra, asak she nawng kau hkra re ai rai timung, daram kaba ai makam masham rawng rai timung, tsawra myit n rawng yang gaw, majoi moi taw nga ai sumseng, sumseng hte she bung ai. Dai ni, myihtoi chye htoi ai ngu mung, hkoi mat wa re. Ya dai ni, anhte hpung magam gun ni mung, hkaw hkaw grai chye hkaw, angaw ba angaw re ai. Hkaw ai gaw manga maka hkrak nna nta kaw rai yang gaw, kalang ta myi man gaw hkau hti jahtim lang ai myi man hte nta kaw shang. Dai majaw, nkau dinghku ni hta, hpung magam gun ni a nta na ma, hpung magam gun, tinang a dinghku kanu kawa, hpung magam gun, nta hkrai na sha gaw n wa taw, ngu ai myit dai dinghku gaw hkan na ma ni nga. Hpa majaw ta ngu shaloi, hkaw ai gaw grai hkra ai. Rai timung, dinghku kata hta tsawra myit, ndai ningja kru ai lam hta mana maka n rai. Ya ndai gaw ai, Chyum laika hta shaloi, dinghku langai mi hpe ndai shabawn dinghtan tawn da ai gaw, tsawra ai. Tsawra ai myit hte hkam sharang lu ai. Tsawra ai myit a majaw shagrit shanem lu ai. Tsawra myit a majaw shi hta tinang grau kaja lu ai atsam anhte kaw nga ai. Hkristu kaw na tsawra myit kumhpa kaba lu la da ai wa sha n rai yang, manang hpe tinang lu nna, mai kaja ai nhpa sak hkrung lam hpe len jaw na ngu ai gaw, prip shapraw timung n mai lu ai. Hkristu kaw na tsawra myit atawng apa lu la ai a shingni shingna, shingni ningja gaw, dinghku kata gaw tsawra myit hte bunghkup ai. Dinghku kata gaw tsawra myit hte lam woi ai. Dinghku kata hta tsawra myit hte langai hte langai sadi dung ai. Ma ni a ntsa gaw sadi dung ai. Ningrum ningtau a ntsa gaw sadi dung ai. Ndai lam mahkra gaw, God's right hpe myit hkawn ningshawng dat ai, kamsham ai hpunau ni a dinghku kata hta ndai nga ai. Ya hkane Chyum laika kaw yu shaloi, ndai madu wa ni a hkang ai hku gaw, hku hkan nga mu, taw nga mu, ngu dat ai shaloi, dinghku numhpaw mi nkau mi ndai hpe complain nga. E, dai myit su ai, nanhte zawn zawn myit su ai madu wa rai yang chyawm ai, anhte num ni madat yang madat na dai gaw mai. Rai tim, anhte nta na madu wa zawn rai mi re ai, dai wa a npu gaw taw mat sai kaw na, anhte dinghku gaw la mat kap sai. Gara hku mung n mai madat mara ai, ngu nna dai ni myit la ai lam nga. Ya dai ni, ndai dinghku kata gaw madu wa a ntsa gaw kra kra, kra kra rai nna re dinghku gaw, ma ni mung kawa hpe n hkungga dinghku. Hpa majaw, kanu nan kawa hpe hkungga la ra ai lam, madat mara lam n nga ai re majaw, dai nta na ma ni kawa hpe hkungga na htum nga ai. Ya dai ni dinghku a kata gaw, dinghku kanu kawa hpe chye hkungga ai, tsawra ningja shapraw nga sai, nga jang, dai dinghku na ma ni kawa hpe grai hkungga chye. Masha kaba ni hpe hkungga la ra chye sak hkrung lam dai gaw nga. Ya, ndai tinang a madu wa hpe yu shagrit ai ngu ai gaw, num hta baw tai ai lam rai. Kra kra, kra kra rai na. Ndai zawn baw tai mayu hkrum ai, dai zawn re dinghku kanu ni nga ai dinghku rai jang, dai num gaw man man pan hkrum ai dinghku kanu rai. Hpa majaw nga yang, shara shut wa. Chyum laika kaw yu shaloi, ndai Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 2 kaji 21 kaw yu shaloi, masha hpe, num hpe hpan ai shaloi, Adam a garep nra hte hpan ai. Garep nra ngu ai gaw, salum hte myit dik ai shara kaw nga ai. Salum hte myit dik ai shara kaw nga ai. Pungkum nra n re, ngu ai majaw, garep nra. Garep nra a lit gaw salum hte myit dik ai shara kaw na re. Dai majaw, garep nra na amu gaw salum chyuhpa dum shangai ya ai. Salum chyuhpa hpe grai pyaw gat i, dum shangai ya. Ndai salum ngu ai gaw tsawra myit ai. Tsawra myit hte bunghkup makai hkayawp ai, magam amu tsawra myit salu hpe tut nawng ai shapraw taw nga na lit gaw, kanu num ni a myit re. Tsawra myit salu mawng. Hpa majaw, garep nra na shara, salum hte myit dik ai gaw shara ni rai. Shing re ai shaloi gaw, ya dai ni anhte kawa la ni mung, Madu jan hpe shinglang n ra n shadu kau na grai ahkyak ai. Shinglang n ra shadu jang, lagaw hte htawng ai na, lati n ra shadu jang, lati hte shabran hkat ma ma. Ya dai ni garep n ra. Dai jang gaw, la wa mung, num jan hpe garep n ra re ngu hpe dum jang, garep n ra hpe ngu ai gaw asak hte galai nna makawp maga ra shara gaw na, garep n ra. Dai ni bawlung htawng ai ni, ginsup ai ni, ndai ni machyam dum ai, mana maka, dap hpran labyin latsam dat nna gat ai hpang jaw, garep n ra kaw hkra jang, asak hpe kaw du hkra hkra jang sha. Dai majaw, garep n ra hpe n ga htu hkra hkra, mana maka, makawp maga lam galaw da. Dai ni, garep n ra gaw, garep n ra shara kaw nga jang, dai dinghku kanu gaw, madu wa e mana maka, maga hkrum ai, tsawra hkrum ai, makawp hkrum ai, asak hte galai nna makawp maga hkrum ai dinghku num tai ai. Dinghku num mung garep n ra re ngu hpe myit dum jang, garep n ra gaw salum makau kaw nga gaw, salum chyum hpa, tsawra salum, tsawra nsa, atsawm sha shamawng na, tsawra myit hte bunghkup taw na nga jang, gade anya ai madu wa mung, madu jan a marang e shawa hpawng kaw tsap lu na ai. Ndai gaw Hkristan dinghku a sumhtum ai. Ndai gaw tsawra myit hte dai ni dinghku hpe gawgap dat ai. Dai jang Yesu Hkristu gaw anhte kamsham ai hpung masha ni hpe tsawra ai myit hpe aram shatai nna, asak hpe jahpu manu shatai nhtawm, anhte hpe mari la ai, tsawra na hkrum ai ni re ai majaw, dai chyeju kumhpa hpe lu la masha ni, dinghku kata gaw tsawra myit hte daw jau ai, tsawra myit hte dinghku hpe sa, tsawra myit hte matut tawn da sai nga jang, shi a ntsa, tinang a ningrum ningtau a ntsa, sadi run na ngu ai, numshe shang hkawm na ngu ai htum nna, tsawra myit a majaw, langai hte langai sakhkrung lam hpe sadi sahka hkam zing yu ai ntsa, anhte gaw hpring wa na re. Ndai gaw Hkristan dinghku a sumhtum ai lam re. Dai jang nambat langai gaw tsawra ai ni, tsawra ai ni. Hkristan dinghku a ningja nambat langai gaw, nambat lahkawng gaw, madat mara ai lam re, madat mara ai lam. Ndai Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai lam tsun ai. Lachyum gaw, nawku hpung gaw Hkristu a lam woi sharin achyin ai mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa ra ai, ngu ai rai nga. Dai zawn madat mara hkan nang hkan sa nga ai a shingni ningja hpe dinghku kata gaw, dai ni shaleng hkat ai, madat mara ai. Ya ndai Hkristan dinghku hte seng ai ga matsun, ndai hpe anhte yu shaga, ndai gaw madat mara hkan nang hkan sa yang, akyu kaba hkam la lu ai gaw re, lale yang akyu hkrat sum ai gaw re. Karai Kasang a mungga ngu ai gaw, hkan na matu n manu tim, ndai gaw Karai Kasang a ga matsun ga sadi re ngu nna, madat mara hkan nang hkan sa yang, mungga a hkan ai lam a marang e jaw na matu hkyen da ai, sung htum ai lam, anhte a asak hkrung lam hta hkam la chye ai. Ya ndai madat mara ai ngu ai gaw, Hkristan dinghku hta madu wa a ga hpe hkang ai hta madat mara nga mu, kanu num ni tsun. Madu wa hpe bai rai jang gaw, tinang a hkum hte maren tsawra nga mu, ndai madat mara ra, Karai Kasang a ga hpe madat mara. Ya ndai dinghku ngu ai gaw, dai ni dinghku hte, mi moi dinghku garai n mu hte, langai mi hte ga shaka garai n mu la yang gaw, ningrum ningtau lu na grai yak ai zawn na hkam sha. Rai timung, bai lu jang gaw, dai hta grau hkrak ai kaga kaw bai mu ai, lamik jau mat sai nga na myit malai lu nga. Mungkan hta lani hte lani grau ai gaw, htawm kaw, htawm e, hpang e, grau grau nga ai. Dai ni, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam sha n nga yang, sadi run ai lam hpe hkrai rai na. Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam a marang e, dai ni, dinghku ni grin ai, dinghku ni wunli hpring ai, dinghku hta Karai Kasang a mauhpa sung htum ai ningja ni dinghku kata hku wa ai. Dinghku kata hta sadi rung ai dinghku, langai hte langai madat mara ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hku nna, mungga matsun hte maren, dai ni anhte dinghku ni sa wa sharai. Karai Kasang kaw na tsaw rawt wa ai chyeju ni lu na ni? Ya ndai chyum laika hku shaloi, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai ngu ai gaw, rawt jat wa na lam re. Karai Kasang a ga hpe lale ai ngu ai gaw, nem mat wa ai gaw sa hku na re. Sakse hku na, ndai Yona laika gaw anhte mabyin hpe mu. Ndai Yona laika gaw anhte yu shaloi, Yona a lam hpe hti hkaja ai shaloi, ndai Yona laika daw kaba 1, 2, ndai kaw hti shaloi, Yona kaw e mai kaja ai myit jasat, manu dan dik ai mai kaja na amyu manga mu, Yona gaw. Nambat langai, jaw ang ai jahpu manu hpe tup hkrak chye chyawm ai sha. Ndai Karai Kasang gaw Yona hpe Niniwe mare sa shangun ai. Rai timung, shi gaw sinna maga Tashi ngu ai de sa na matu shi, Yopa ngu ai de sa mat wa ai. Rai shaloi, hka sanghpaw mu ai, ngu shaloi, li jahpu jaw nna, sanghpaw kaw sha ai. Li jahpu jaw ai. Alam ndai gaw, Yona gaw jaw ang ai jahpu manu tup hkrak jaw chye ai myit san ai. Hkawhkawng hta ta ai. Ngai gaw, 84, 86 yin hkan e, ndai Myitkyina de jawng sa lung ai, laban shana de wai maw hkran tai rap ai, dai ten hta gaw lani mi hta kadu masu lang sha hkawm. Rai shaloi, kadu jahpu n jaw ai, gade lam she jawn mung ai, ya kan ai myit yu ai, myit masa n tsawm. Kadu jawn jahpu hta ai ni lamat myit di ya na hta wa, ndai maga hta wa jang, ndai maga de kayin tsa. Ndai maga hta wa jang, le gaw kayin na hta ngut sai hte bai wa kayin tsa rai na. Kayin kaye jawn ai gaw gade lam she rai sai, nga ya ai myit yu yang, n jaw dum ai, rai timung, ma lai mat wa sai, kaning chye. Rai timung, Yona gaw dai zawn e myit shatsu n nga ai, jaw ang ai jahpu manu tup hkrak chye jaw ai sha. Nambat lahkawng, Yona gaw amyu hpe n nyet ai, amyu hpe n nyet ai. Htaw gaw, hkaleng hta, mat yawng hkrit kahpra, kadai gade mara, gade mara ngu yang kadai mung, kadai mung n tsun ai jang, jahtum e, hpai da da ai, me nai hkrum ai. Rai she, mara me kadai pau, ngu shaloi, Yona shi gaw, nang kaning re ai masha, hpa baw amyu kadai hpe kam ai hpa galu galang san ai shaloi, Yona tsun, ngai gaw Hebre masha rai nngai, dai hte tsun, htaw kaga amyu langai ngai tsun kau tim hpa n ra, rai tim Yona gaw, tinang a amyu hpe n ningdang kau ai, n nyet kau ai. Hebre masha rai nngai. Nambat masum, Karai Kasang hpe n nyet kau ai. Sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da ai, namuk tara hpe hpan ai, tsaw nawng tsaw wa up ai Yehowa hpe kamsham ai wa hpe rai nga nngai. Tinang a makam hpe ma n nyet kau ai, Karai Kasang hpe kam ai wa re, ngu na shi tsun. Mai kaja ai myit sat nambat mali, tinang a mara hpe n yit da ai. Nang hpa baw shut n ta, nga shaloi, ngai gaw Karai Kasang a man na hprawng ai wa rai nngai. Mara hpe n yit da ai. Chyum laika yu shaloi, tinang a mara hpe yit da ai wa gaw gan ga lu na n rai. Yona gaw mara hpe n yit da ai. Dai majaw, gan ga wunli mai lu na, tsawm htap ai myit sat nna, mara hpe n yit. Nambat manga, Ndai wa gaw လုပ်ရဲရင် ခံရဲတယ် ngu ga. Tinang a tawt lai ai mara a ari hpe gwi gwi hkam la gwi ai. Hpa majaw, ya ndai shi mara re ngu na tsun ai shaloi, gai ndai hka len ndai sim mat wa hkran, kaning di yang mai na, ngu san ai shaloi, Yona, ngai hpe rim hta tawn nna, hka de hpai bang kau mu, shaloi tsim mat ai. Tinang a tawt lai ai mara ari hpe gwi gwi hkam la ai wa re, hkam la gwi ai. Tsawm htap dik ai myit sat amyu manga nga, kaja dik ai akwet myit sat. Yona kaw ra ai gaw langai sha re, dai gaw lale ai. Yona shi hpe sa shangun ai gaw Niniwe sumpraw manga, rai timung, shi sa mat wa gaw, Tashi ngu ai sinna manga hte rai mat wa, myit shadang ai, lale ai, madat mara n nga ai ngu ai, kahtet. Dai majaw, ndai dai ni anhte asak hkrung lam hta, ngai gaw gara hta baw kaja, kaja amu gade galaw, gade galaw nga hti ai. Anhte a kaja ai lam gaw jahtum du hkra rai nga, ngu hpe sharin la. Yona gaw kaja ahkyet lam, shut ai gaw langai sha re, Karai Kasang a ga hpe lale ai. Lale ai majaw hkam la lu ai akyu gaw nem mat wa ai. Yopa ngu ai mare de yu mat wa ai. Yopa ngu de yu mat. Ninggang langai mi nem mat wa ai. Mi shi nga shara kaw na, Yopa ngu gaw nem ai. Yopa ngu de nem mat wa ai. Step langai mi nem mat wa sai. Yopa ngu kaw du ai shaloi sanghpaw mu ai, li 9 jaw nna shang ai, nga jang, li gaw bai shang ai nga jang gaw, Yopa mare hta bai nem mat wa, step lahkawng bai nem mat wa. Li gaw bai shang. Sanghpaw li gaw, sanghpaw gaw shang re shaloi, sanghpaw kaw pyi naw, Yona a jawn ai gaw, masha ni jawn ai ntsa kaw n re, sanghpaw kata gaw, step masum nem mat ai. Step masum. Sanghpaw kata kaw yup a lawng taw nga shaloi, mara me bai pau ai. Mara me awng re shaloi, hpa baw mara shut ta ngu shaloi, Karai Kasang a man na hprawng ai wa re, ngu tsun. Re shaloi, ndai hka leng sim hkra kaning di na, ngu shaloi, ngai hpe hka de tawn bang kau mu, shaloi sim ai. Nga shaloi, sanghpaw kyepding, sanghpaw kaw bungli galaw ni gaw, a kaja sha re, a mai sha re, masha langai hpe hka de tawn bang kau na mung kadai mung n we ai. Dai majaw, n tawn bang kau ra hkra, n kabai bang kau ra hkra, hkringkau de lu shani hkra shakut yu ai. Hkringkau de shakut shani makam, nbung laru ja makam, hka leng grau hta wa makam re ai majaw, jahtum e Yona hpe hka kaw hpai kabai mat kau sai. Shaloi gaw, step mali nem mat wa, sanghpaw kan mara ai hka a kata hte, step, sanghpaw kan mara ai hka kata de shang mat wa hkang ai pyi naw, nga kaba, hka kata hpungtang de rawng ai nga kaba bai n-ut nna nsin chyip, kasi ai katsan ga gaw ngai hpe shinggrup da sai, nga she tsun hkra, nga a kan hte manap bai lup rai na, hka a htumpa de bai nem hkra, step manga nem hkra, lale ai akyu nem, nem, nem rai nem mat wa, step manga. Step manga nem mat wa, nsin chyip, nga kan kaw wa du shaloi Yona myit malai. Yona a myit malai kyu hpyi ga gaw Yona tawkban hkawm ai. Na a htingnu de ngai myi man bai gri ni ai. Lachyum gaw, Karai Kasang e nang shangun ai de ngai bai sa na mi ai, ngu nna Karai Kasang hpang maga de myi man bai gri ni. Karai Kasang e na a ga hpe ngai madat mara ni ai, na ni ai, ngu nna myit dawdan hpyi nem sit shang dat ai shaloi, nga kaba gaw step manga nem hkrat mat wa, hpungtang kata kaw nna, kawng hkarang ntsa hte bai sa nhpat madawn mara dat ai, dum chyi nga, hpawk, nga yang ntsa de ra, Ya Chyum laika gaw sumoi na salang ni tsun ai, kalang ta zazen ra nga, kadai kaw na ni wa n chye. Nem dik ai kaw na, ntsa de bai shangun dat ai. Ndai gaw yu shaloi, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai, ngu ai gaw, tsaw ai de sa wa ai sa hkrum. Dai ni, Hkristan dinghku a shingni dingja, nambat lahkawng gaw madat mara ai lam re. Ndai madat mara ai lam ngu ai gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai hku nna, dinghku kata hta langai hte langai mungga matsun hpe hkrang shapraw taw nga jang, dai dinghku gaw pyaw dik ai dinghku, wunli hpring ai dinghku, Karai Kasang chyeju wunli jaw manu dik ai dinghku re. Dai gaw Hkristan dinghku a sumhtum ai lam rai nga ai. Rai nna, Hkristan dinghku a ningja nambat masum, hkungga lara ai lam, hkungga lara ai. Madu jan madu wa shada myit hkrum kahkyin gumdin ai lam gaw, hkungga lara ai lam a sakse rai nga ai. Ya nkau mi gaw, tinang a ningrum ningtau a n kaja ai hpe tsun jahpoi nna, namchyim hkam ai nga. Dai ni, anhte tsun ra ai lam gaw, Karai Kasang a mai kaja lam hpe tsun ra, tinang a ningrum ningtau a sari hpe makawp maga hkat na, ndai gaw, hkungga lara ai a sakse rai nga ai. Langai hte langai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, hkungga lara ai myit hte, langai hte langai hkungga lara taw ai rai jang, dai dinghku hta Karai Kasang a mauhpa sumhtum ai Hkristan dinghku wunli, dai dinghku kata gaw anhte hkam la lu ai. Ya dai ni, dinghku hten ai, run ai, ngu ai gaw, shinggyim myit hpe ning shawng dat ai majaw re. Ya Chyum laika gaw Yesu Hkristu gaw shi a sape ni hpe tsun, tinang hpe galaw na tsaw matsaw hte maren galaw nga mu. Dai ni, tinang hpe kaning re ai hku na daw jau shangun mayu ai, dai hpe tinang hkam la mayu gaw hpe, tinang kaw na shawng shi hpe galaw daw ai gaw re, ndai gaw hkungga lara ai a shingni ningja rai nga ai. Dai ni, hkungga lara hkat ai dinghku kata kaw na kashu kasha matu mara gaw, makau grup yin hpe ma hkungga lara chyi ai, kashu kasha ni, ningbaw ningla kaja ni gaw, langai hte langai n gawn n sawn, hkungga lara lam n nga ai dinghku kaw na nga pra wa ma ni gaw, makau grup yin hpe mana maka sharu shayak ai matu mara ni, dinghku ma ni nga wa chye ai. Dai ni, ma ni a ning shawng sharin la na sara gaw, tinang a kanu kawa, kanu kawa a shingni ningja gaw ma ni kaji ten kaw na mahkra sharin la na, anhte a tsawm htap ai mungga hkum tai ai sak hkrung lam hte madat mara ai, hkungga lara ai hte kanu kawa ni sa wa ai rai jang, dai ma ni gaw kanu kawa ni a sak lawat hpe yu la nna, mai kaja sak hkrung lam hpe sharin la, hkam la lu nna, tsawm htap ai myu hpe akyu jaw ai, makau grup yin hpe akyu jaw ai, mungdan hpe akyu jaw ai, Karai Kasang hpe arawng shapraw ai, ningbaw ningla kaja law law anhte a dinghku kaw na paw pru wa na ningli Karai Kasang jaw ai. Dai majaw hpungdim, dai ni, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika hta kasa Pawlu gaw, Hkristan dinghku hta madu jan hte madu wa a makyit sumri gaw, Hkristu hte nawku hku zawn ngang kang ra ai lam tsun ai re. Hkristu hte kamsham ai hpung masha ni gade mahkri shawn ai, ngu ai hpe, dinghku kanu kawa ni hkrang shala taw ai. Karai Kasang a mungdan a sum htum ai shanglip shingna gaw gade hkrit ai, ngu hpe, kanu kawa a kanawn mazum shani ja hte sumsing mungdan a shanglip shingna hpe dinghku kaw hkrang shala nga ai. Hkristu gaw dai hpung hpe shi a asai ashan hte jasan jaseng la ai, ngu ai lam gaw, dai hpung hpe Karai Kasang a myit ga lam hku nna gaw gap da ai, ngu ai rai nga ai. Ya, dai ni anhte a dinghku hpe jasan jaseng shachyoi shapra ai, ngu ai gaw, Yesu Hkristu gaw tinang a hkye hkrang la Madu re ngu nna, jahpu jaren hkap la da ai dinghku kanu kawa sha n rai yang, dai ni Karai Kasang a myit ra hpe dinghku kata gaw shaleng lu na ni re? Karai Kasang a myit ra hpe dinghku kata gaw shaleng taw nga lu ai lam mahkra gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa nna sum htum ai lam re. Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai, ngu ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai. Karai Kasang hpe tsawra ai nga jang, Karai Kasang a ga anhte madat ai. Karai Kasang a ga anhte madat jang, anhte nang ngai anhte yawng gaw, Karai Kasang a tsawra la hkrum ai ni re. Ya dai ni Hkristu hte dinghku a kawa ni hpe shingdaw shachyaw da, Hkristan dinghku gaw mungkan ga a dinghku hte n mai shabung ai lam gaw, tsawra ai, madat mara ai, hkungga la ra ai lam rai nga ai. Karai Kasang a mungga hpe madat mara ai lam gaw, dai ni Karai Kasang kaw na chyeju n loi hkam la lu na a sum htum ai lam ma rai nga ai. Ya ndai Shakawn Kungdawn 127, daw kaji 2 kaw anhte hti shaloi, hpa baw mu lu ta, ngu shaloi, jahpawt jau jau e rawt nna, shana aten lai hkra, n tsim n tsa re ai hte hpyi ba let shat sha timung, kaman lila rai nga ai. Shi gaw dai nang, shi a tsawra ai ni hpe naw yup nga ma yang, a jaw nga mu ai. Ya ndai, jahpawt jau jau rawt ai, shana aten lai hkra ngu gaw, yup pyi n yup, yup ten pyi n lu hkra, hpyi ba let mu lu mu sha timung, kaman lila re, kaman lila. Shi gaw dai lam, shi gaw ngu ai gaw kadai hpe tsun ai, Karai Kasang rai. Karai Kasang gaw grai pu grai ba jang she mai lu ai dai lam, shi a tsawra ai ni hpe, shi a tsawra ai ni hpe naw yup pyaw nga yang jaw ai. Yup pyi grai rawt yang dai jaw. Shi a tsawra ai ni ngu ai gaw kadai ta? Ya dai ni, nang ngai anhte a tsawra ai ni gaw kadai ta? Anhte ngu na re, tinang a num nawn tau, tinang a sumtsaw, dai rai sai, ngu na hte, dai ni n re. Dai ni mung, dai wa mung, tinang a ra n hkan jang, tsawra degree yawng nga chye. Dai ni, anhte a tsawra ai ni gaw, anhte a ga madat ai ni hpe re. Ya, ndai ma ni hpe shushin garan ai, shushin garan ai shaloi, tinang a ga hpe madat law ai ma hpe rai jang gaw, langai hpe lahkawng ren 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 ngu na garan nga timung,